Teqqar-d: "Ay Ameɣlal, anwa ɣ-iferqen si lmut, si leḥmala n Yasuɛ? D aqehher, d lxiq, d ṭṭrad, d laẓ, ma neddu ɛeryan, d lumuṛ iweɛṛen, d ssif?" Ɛlaḥsab wayen i yettwakteb: "Ɣef lǧalt-inek i ɣ-xenqen yal ass, i ɣ-d-ttmuqulen, ay Ameɣlal, am izamaren itteddun ɣer tmezliwt." Lameɛna di lumuṛ-agi, nesseɣleb deg win i ɣ-iḥemmlen di Yasuɛ Lmasiḥ. Nesɛa ṭṭmana, la lmut, la tudert, la lmalaykat, la adabu, la lumuṛ yellan, la lumuṛ ad d-iteddun, la tizemmar, la leɛli, la tehri, la telqayt, la mkul taxelqit ur tezmir ad ɣ-tefreq di leḥmala n Sidi Ṛebbi i d-ibeggen di Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, nebɣa ad k-nini tanemmirt, a Sidi Ṛebbi. Nebɣa Baba Ṛebbi ad k-nini tanemmirt, akka i yettweṣṣi, a Sidi Ṛebbi, Bulus. La leɛtab, la lqerḥ, la lmut, ur yezmir ad ɣ-ifreq si leḥmala n Sidi Ṛebbi di Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, fell-ak ay nettkel. A Sidi Ṛebbi, s yisem-ik ay nendeh, a Baba Ṛebbi. Nettẓalla, Baba Ṛebbi, i wakken tagnit-agi, a Sidi Ṛebbi, ad tili, a Baba Ṛebbi, d tagnit anda, a Baba Ṛebbi, ad d-naki. Anda, ay Ameɣlal, ur nettewham ara. Anda, a Sidi Lesyad, ad ɣ-tesxedmeḍ, a Sidi Ṛebbi, ad nili d wid, d tid, a Baba Ṛebbi, yumnen belli aqehher-nneɣ ad yeddu i lfayda, a Sidi Ṛebbi-nneɣ, d lfayda n lɣir-nneɣ. Sidi Ṛebbi, ur bɣiɣ ara ad muqleɣ ɣer yiman-iw. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad muqleɣ ɣer ɣur-k. A Sidi Ṛebbi, ur bɣiɣ ara yeffeɣ leɛqel. Ur bɣiɣ ara, Baba Ṛebbi, ad wehmeɣ. Lameɛna, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad idireɣ di ṭṭmana. Bɣiɣ, Baba Ṛebbi, ad ferḥeɣ, a Sidi Ṛebbi, ɣef lettkal i tettekleḍ deg-i, fell-i, a Sidi Ṛebbi. Dɣa tefkiḍ-iyi-d lemzeyya wakken ad nneɛtabeɣ. Sidi Ṛebbi, sexdem taswiɛt, a Baba Ṛebbi, i tedder Legliz, tiswiɛin ad tidir Legliz akka ɣer zdat, ay Ameɣlal, i lfayda n tgelda-inek, i unerni n Linǧil di tmurt-nneɣ, ay Ameɣlal. Ur tettɣimi ara kan Linǧil di tmurt n Leqbayel. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, ad yaweḍ ɣer tqerniyin n tmurt n Lezzayer, a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, s yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ, s asammer, s amalu, a Baba Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ɣer tama n ufella, a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ɣer tmura n wadda, ay Ameɣlal. S aneẓruf ad yaweḍ, a Sidi Ṛebbi, di mkul taqernit, s yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, barek, a Baba Ṛebbi, Legliz, barek arraw-ik, barek yessi-k, a Sidi Ṛebbi. Kulci iteddu s ayen yelhan i wid iḥemmlen Bab igenwan. Ad d-nini irkelli: Amen, aleluya, amin, amin ya Ṛebb. Ad d-nekker akken ma nella. Ad s-necnu i netta, u ad d-nemmekti, c'est pas pour rien, ur nugad ara. Lameɛna ad nkemmel, ad nkemmel. Aleluya, aleluya. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ɣer deffir-iw ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu n lfayda i sɛiɣ, mi mkul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara ad sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ɣer deffir-iw ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu n lfayda i sɛiɣ, ma yella mkul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara ad sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Di tudert-iw ad semḥeɣ, ad k-tt-fkeɣ d asfel yeddren. Ayen wuɣur cuddeɣ ad serrḥeɣ, ar ɣur-k ad wehhiɣ allen. Ul-iw ldiɣ ad k-t-fkeɣ, d kečč kan i yuklalen. Tin acḥal ferḥeɣ, imi ẓriɣ d kečč i yi-iselken. Ad nili seg wid d tid, a Sidi Ṛebbi, ara isellmen, a Baba Ṛebbi, tarwiḥt-nneɣ, ara yeǧǧen, a Baba Ṛebbi, ayen yellan di ddunit, u ad k-id-nerbeḥ kečč kan weḥd-k. Sidi Ṛebbi, keččini lɛezz d ccan, a Sidi Ṛebbi, akka ɣer taggara. Sexdem arraw-ik, yessi-k, a Baba Ṛebbi, deg ussan-agi. Ad ilin d wid ay iẓallen, d wid ay yuẓumen, d wid ay icafɛen, ay Ameɣlal, d wid ay ifetḥen tiwwura, a Baba Ṛebbi, anda ɣelqent, d wid, a Baba Ṛebbi, ay yessewsaɛen anda teḍyeq. A Sidi Ṛebbi, ddhan-inek ɣef yal yiwen d yal yiwet deg-neɣ. Sexdem-aneɣ, a Baba Ṛebbi, i wakken ad nili d ssebba n leslak, a Sidi Ṛebbi, n yal yiwen d yal yiwet i d-tqesdeḍ, a Baba Ṛebbi, ad tẓureḍ. S yisem n Mmi-k ɛzizen, Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-nini irkelli: Amen. Alléluia. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Tanemmirt-nwen, ad ken-iḥrez Ṛebbi.